ดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. In this new series of videos, you will learn how to use ถึง rising tone ถึง which you hear too often in Thai conversation. And in my first video, you learned how to use ถึง as a verb meaning to arrive or to reach. In this second video, you will learn how you can use ถึง as a preposition meaning until. And if you want to know why Thai language uses ถึง as a preposition meaning until when ถึง actually means to reach, watch this video to the end. For a start, you normally use ถึง as a preposition to say someone did something until a particular time. For example, to say yesterday Dad worked until midnight. เมื่อวันพ่อทำงานถึงเที่ยงคืน เมื่อวันพ่อทำงานถึงเที่ยงคืน เมื่อวัน means yesterday. พ่อ refers to that. ทำงาน is to work and ถึง is until a particular time in this case, and that is midnight. เที่ยงคืน so เมื่อวันพ่อทำงานถึงเที่ยงคืน เมื่อวันพ่อทำงานถึงเที่ยงคืน is say yesterday Dad worked until midnight. This for you. If you want to emphasize someone did something until a particular time, you can use จนถึง จนถึง instead of ถึง. In fact, จน also means until. So, for the previous example, instead of saying เมื่อวันพ่อทำงานถึงเที่ยงคืน you can also say เมื่อวันพ่อทำงานจนถึงเที่ยงคืน เมื่อวันพ่อทำงานจนถึงเที่ยงคืน to emphasize yesterday Dad worked until midnight. In the same way, to emphasize the pilot is on leave until Monday. นักบินลางานจนถึงวันจันทร์ นักบินลางานจนถึงวันจันทร์ นัก is a Thai prefix commonly used to refer to a person, and บิน is to fly. So นักบิน refers to pilot as a person who flies.ลางาน which literally means goodbye work, is the colloquial Thai way of saying on leave, and จนถึง is until a particular day in this case, and that is Monday. วันจันทร์ where one refers to day. So นักบินลางานจนถึงวันจันทร์ นักบินลางานจนถึงวันจันทร์ is emphasizing the pilot is on leave until Monday. However, in casual conversation, you can just use ถึง instead of จนถึง. For example, to say I will be traveling until December. ผมจะไปเที่ยวถึงเดือนธันวาคม ผมจะไปเที่ยวถึงเดือนธันวาคม ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน จะ means will. ไปเที่ยว is to travel, and ถึง is until a particular month in this case, and that is December. เดือนธันวาคม where เดือน refers to month, and ธันวาคม refers to December. However, in spoken Thai, for December, you can just say ธันวา in short. So ผม
จะไปเที่ยวถึงธันวาผมจะไปเที่ยวถึงธันวา He said I will be traveling until December. Next, you can also use ถึง as a preposition in a negative sense to say someone will not do something until a particular time. For example, to say I will not come back until next year. ผมจะไม่กลับมาถึงปีหน้าผมจะไม่กลับมาถึงปีหน้าผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉันจะไม่ means will not กลับมา is to come back and ถึง is until a particular year in this case, and that is next year. ปีหน้า where ปี refers to year and หน้า means next. So ผมจะไม่กลับมาถึงปีหน้าผมจะไม่กลับมาถึงปีหน้า He said I will not come back until next year. Next, do you know that you can also use ถึง as a preposition in a negative sense to say something will not happen until a particular time? Really? Yes. For example, to say this shop will not open until 3 p.m. ร้านนี้จะไม่เปิดถึงบ่าย3 โมงร้านนี้จะไม่เปิดถึงบ่าย3 โมงร้าน refers to shop นี้ means this จะไม่ means will not เปิด is to open and ถึงis until a particular time in this case, and that is 3 p.m. บ่าย3 โมง where by refers to afternoon. 3 is the number 3 in Thai, and โมง refers to hour. So ร้านนี้จะไม่เปิดถึงบ่าย3 โมงร้านนี้จะไม่เปิดถึงบ่าย3 โมง It says this shop will not open until 3 p.m. In the same way, to say this plane will not land until 3 p.m. เครื่องบินลำนี้จะไม่ลงจอดถึงบ่าย3 โมงเครื่องบินลำนี้จะไม่ลงจอดถึงบ่าย3 โมงเครื่องบิน refers to plane ลำis the Thai classifier for plane นี้ means this จะไม่ means will not ลงจอด means down to park that is to land and ถึงบ่าย3 โมง is until 3 p.m. which you learned earlier so เครื่องบินลำนี้จะไม่ลงจอดถึงบ่าย3 โมงเครื่องบินลำนี้จะไม่ลงจอดถึงบ่าย3 โมง He said this plane will not land until 3 p.m. Next, you can also use ถึง as a preposition to say someone will do something until another event happens. For example, to say I will wait until the plane lands. ผมจะรอถึงเครื่องบินลงจอดผมจะรอถึงเครื่องบินลงจอดผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉันจะ means will รอ is to wait and ถึง is used here to say I will wait until another event happens. In this case, it is until the plane lands ถึงเครื่องบินลงจอด where เครื่องบิน refers to plane and ลงจอด is to land which you learned earlier so ผมจะรอถึงเครื่องบินลงจอดผม
จะรอถึงเครื่องบินลงจอด It say I will wait until the plane lands. In fact, you can also use ถึง as a preposition in a negative sense to say someone will not do something until another event happens. For example, to say we will not eat until the boss arrives. เราจะไม่กินถึงเจ้านายมาถึง เราจะไม่กินถึงเจ้านายมาถึง เรา means we จะไม่ means will not กิน is to eat and ถึง is used here to say we will not eat until another event happens. In this case, it is until the boss arrives. ถึงเจ้านายมาถึง where เจ้านาย refers to boss and มาถึง is to arrive. So เราจะไม่กินถึงเจ้านายมาถึง เราจะไม่กินถึงเจ้านายมาถึง is saying we will not eat until the boss arrives. Lastly, you can also use ถึง as a preposition when asking questions. For example, to ask the shopkeeper what time is this shop open until ร้านนี้เปิดถึงกี่โมง ร้านนี้เปิดถึงกี่โมงคะครับ ร้านนี้ refers to this shop เปิด is to open ถึง means until กี่โมง which literally means how many hours is the colloquial Thai way of asking what time, and ka is an ending polite question particle used by a female speaker. If you are male, you say ครับ so ร้านนี้เปิดถึงกี่โมง ร้านนี้เปิดถึงกี่โมงคะครับ is asking what time is this shop open until. In the same way, to ask someone what time will you wait until คุณจะรอถึงกี่โมง คุณจะรอถึงกี่โมงคะครับ คุณ refers to you จะ means will รอ is to wait and ถึงกี่โมง is asking until what time. So คุณจะรอถึงกี่โมง คุณจะรอถึงกี่โมงคะครับ is asking what time will you wait until. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ถึง as a preposition meaning until. My lunch will be served in a short while. But before I go, do you know why Thai language also uses ถึง as a preposition meaning until when ถึง actually means to reach? That is because ถึง is also to reach until a particular point of time or until another event happens. If you want to know how to use ถึง as a preposition in other ways, don't miss my next upcoming video. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share, click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ